Okay, bismillah, masa untuk check out daripada hotel. Why don't I like the girl I see? The one who's standing right in front of me. Okay, saya check out daripada hotel. Lepas tu saya nak pergi ke Casa de Nord ataupun stesen kereta api utama yang terdapat di Bukares untuk menyimpan beg di sana sebelum saya petang ke malam nanti baru saya pergi ke airport. Okay, alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merci. Okay, sekarang saya berada di hadapan stesen kereta api utama yang terdapat di Bukares, iaitu Casa de Nord. Alright. Ini adalah stesen yang menghubungkan Bukares ke semua destinasi yang terdapat di Romania dan juga di negara-negara Eropah yang lain. Okey, dengan harga sebanyak 15 lei kita boleh simpan luggage di sini, iaitu a medium size of luggage. Ini saya berada di stesen kereta api utama, iaitu Nara di Nord yang terdapat di bandar Bukares. Saya naik tren, saya naik metro je daripada Piața Romana, terus pergi ke Piața Victoriei, tukar ke M1 untuk menghala ke Nara di Nord. Dan di sini saya carilah tempat, kita tanyalah orang mana nak simpan lagi, tapi kena hati-hati sebab ada juga yang bagi servis dan minta tips. So saya cakap saya tahu, so saya tak nak servis begitu, jadi saya jalan je lah. So sampai saya jumpa tempat luggage. Dia ada dua sebenarnya, satu yang pakai local, yang pakai visa card, tapi yang tu pakai hours. Dia agak mahal. Jadi kalau kita simpan dekat sini, dia akan tutup pukul 9 malam. Jadi saya akan ambil luggage saya sebelum 9 malam. Lepas tu saya akan pergi terus menghala ke airport Otopeni, airport di Bukares, insyaAllah. So saya nak teruskan perjalanan untuk explore city of Bukares pada hari terakhir saya di sini. Sebelum tu saya nak cari tempat untuk makan. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merci. Okey, sekarang saya berada di Nara di Nord Station. Ini merupakan stesen kereta api yang menghubungkan Bukares ataupun Romania. Daripada Bukares kita boleh pergi ke mana-mana lah city yang terdapat di Romania, ataupun international kita boleh pergi ke mana-mana negara Eropah yang lain yang termasuk dalam kategori Schengen country. Alright, so kalau saya banyak masa, kalau saya nantilah saya akan buat vlog seterusnya untuk buat journey gunakan kereta api di seluruh Eropah, insyaAllah. Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. I should have listened to that voice inside me. I must be stupid, must be crazy, must be out of my mind. Just say the kind of things I said last night. Mirror, mirror hanging on the wall, you don't have to tell me who's the biggest fool of all. Mirror, mirror, I wish you could lie to me and bring my baby back, bring my baby back to me. Lie to me, show me what I wanna see. To me, show me what I wanna see. Why did I let you walk away when all I had to do was say I'm sorry? I let my pride get in the way, and in the heat of the moment I was to blame. I must be stupid, must be crazy, must be Lepas makan saya nak jalan-jalan dulu sebelum pergi ke Piața Unirii untuk beli fish magnet dan untuk pergi museum sekejap. Itu baru saya akan balik ke stesen kereta api untuk ambil beg dan patut balik ke Plaza Piața Romana untuk ambil bas 100 atau makan dululah sebelum ambil bas 100 pergi ke airport. Okey, so saya masih berada di kawasan Piața Romana. Kawasan ni ada satu monumen yang boleh kita ambil video lah macam ni, insyaAllah. Tapi tengah mencari tempat. Okay, hari ni dia tak sejuk sangat seperti semalam. Semalam sebab mendung, tu yang sejuk. Hari ni dia ada cahaya matahari,
Jadi kesejukan dia just nice. In the cold light of the day, I realize, mirror, mirror hanging on the wall, you don't have to tell me who's the biggest fool of all. Mirror, mirror, I wish you could lie to me and bring my baby back, bring my baby back to me. If only wishes could be dreams and all my dreams could come true, there would be two of us standing here in front of you. If you could show me that someone that I used to be, bring back my baby, my baby and me, my baby and me. Hanging on the wall, you don't have to tell me who's the biggest fool of all. Mirror, mirror, I wish you could lie to me and bring my baby back, bring my baby back. Mirror, mirror hanging on the wall, you don't have to tell me who's the biggest fool of all. Mirror, mirror, I wish you could lie to me and bring my baby back, bring my baby back, baby back, baby back to me. Lie to me, show me what I wanna see. Mirror, mirror, lie to me. Lie to me, show me what I wanna see. Mirror, mirror, lie to me. Saya tengah berjalan-jalan dan saya kalau ada tempat yang ada cahaya matahari ni saya akan pergilah. Sebab kalau ada cahaya matahari, dia tak sesejuk kawasan yang tak ada cahaya matahari. Serius. Kalau tak ada cahaya matahari, sejuk dia memang totally different, totally sejuk compare dengan yang ada matahari macam ni. Kalau ada matahari macam ni, okey lagi lah, kita masih dapat bernafas dengan kesejukan dia. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my head shaking, and you are the reason. My heart keeps bleeding, and I need you now. And if I could turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I'd spend every hour of every day keeping you safe, and I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you. Okey, sekarang saya berada di hadapan bangunan Romanian Athenaeum. Tapi malangnya hari ni dia tutup. Sebab macam itu, today you cannot visit the Romanian Athenaeum. So dia tutup, jadi saya tak dapat masuk dalam lah. So tak apalah, kita jalan luar je. Kita pergi ke tempat lain juga. Okay? Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. We'll see. Need you to hold me tonight. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and
fix what I've broken, 'cause I need you to see that you are the reason. I am not a stranger to the dark. Hide away, they say, 'cause we don't want your broken parts. Okey, Bukares petang ni dilanda kabut tebal. They say no one will love you as you are, but I won't let them break me down to dust. I know that there's a place for us, for we are glorious. When the sharpest words wanna cut me down, I'm gonna send the blood, gonna drown them out. I am brave, I am bruised, I am who I'm meant to be. This is me. Look out, 'cause Okay, here ini adalah bus 100 Express untuk menghalau ke airport. Tempat stop dia adalah di sinilah, di Uniri Piata. I'm not scared to be seen. I make no apologies. This is me. Another round of bullets eats my skin, but fire away. This today, I won't let this shit sink in. We are bursting through the barricades, reaching for the sun. Hari ini saya order roll kebab Turki dengan sos cili, pun kedai yang sama lah, Mesopotamia. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dalam perjalanan berjalan kaki daripada tempat makan Mesopotamia untuk ke bus stand. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dah sampai di Ortopedi Airport di Bukares, Romania. Wanna cut me down, I'm gonna send the blood, gonna drown them out. This is brave, this is bruised, this is who I'm meant to be. This is me. Look out, 'cause here I come. And I'm marching up to the beat I drum. To the beat I step, to be seen. Okey, saya dah check in, dah lepas security check. Sekarang nak menghalau ke gate 28. Okey, sebenarnya flight saya hari ini adalah daripada Bukares, Romania ke Rome, Itali. So, ini kita dah masuki kawasan duty free. Saya sebenarnya malah pakai jaket dulu sebab saya nak ambil sembahyang, nak solat dulu. Saya belum solat maghrib dengan isyak lagi. Jam menunjukkan pukul 4.30 pagi. Flight dah balik lagi, flight pukul 6.10. So saya akan pergi cari toilet jam, ambil sembahyang dulu, duduk dan solat. Alright, okay, nanti saya ceritakanlah pengalaman saya semasa check in dengan Wizz Air. Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mercy. Okey, alhamdulillah saya dah selesai solat maghrib dan isyak di Jamak dan di Kasar. Okey, sebenarnya cerita begini. Biasanya kalau kita naik mana-mana airline lah, ada low cost ataupun
full board ke. Kita memang ada allowance 7 kg ataupun 10 kg bergantung dengan airline. So tapi ya, saya dah naik macam-macam. Saya dah naik banyak low cost sebenarnya, especially AirAsia, AirSX, Indigo daripada India. Okey, yang saya nak ceritakan di sini adalah kalau kita naik Wizz Air, okey, dia berbeza sikit. Sebab saya, itulah silap saya lah, sebab saya tak baca polisi Wizz Air. Sebab start 1 November yang lepas, Wizz Air telah membuat satu polisi baru, iaitu dia panggil priority dengan non-priority. Okay, kalau kita non-priority, kita cuma boleh bawa satu bag saja, iaitu bag belakang dia. Dia sebenarnya dia tak boleh lebih dari 10 kilo, cuma dia tak boleh pakai bag trolley, dia kena pakai bag belakang dia. Kalau anda bawa bag trolley, so anda dipanggil, anda kena apply priority, iaitu kena charge bag tersebut sebanyak 43 euro. Maksudnya check in lah. Kalau kita nak bawa bag tu masuk ke dalam cabin, kita kena charge 68 euro. Maksudnya begini, kalau anda non priority, anda boleh bawa backpack belakang dan anda tak boleh letak ke atas, compartment dalam cabin. Anda kena letak ke bawah, dekat kaki, bawah seat. Tapi anda kena beli priority untuk masukkan bag trolley ke dalam compartment di atas aircraft. So kalau biasa kita benda tu normal je kan, tapi kat sini, tapi untuk Wizz Air ni tak boleh. Dia kena kita kena beli priority tu untuk masukkan bag ke dalam pesawat dan diletakkan di atas compartment. So ini merupakan satu pengalaman barulah saya menaiki pesawat yang sebegini. Saya tak pernah lagi sebenarnya. So yalah, sebagai satu pengenalan lah. Sedangkan saya banyak lagi sebenarnya Wizz Air ni. Nantilah saya balik, nanti di room nanti saya baliklah saya punya booking Wizz Air. Okey, ingat kalau anda naik Wizz Air, pastikan anda beli priority iaitu anda belilah untuk bawa 2 bag, iaitu satu backpack dan satu trolley bag. Saya tak pasti kalau guna app ni berapa harga, tapi kalau kita beli kat airport, harga dia dalam 43 euro kita kena check in, ataupun 68 euro kita boleh bawa ke dalam kabin. So anda letakkan bag tersebut ke dalam kabin dan letakkan di atas kompartmen dalam pesawat. Itulah yang harga yang kita kena bayar kalau naik Wizz Air. Tapi kalau kita naik airline lain, semua airline termasuk Tarom ke mana-mana saya naik, saya tak ada lagi lah menghadapi situasi begini. Dan saya tanya juga dengan pekerja airline, tapi cakap ini adalah polisi mereka, so kita tak boleh nak buat apa, so kita ikut je lah. So saya ambil keputusan untuk beli je lah, sebab saya pun tak ada pilihan, takkan saya nak tinggalkan bag. Dan saya tak bawa bag, saya tak ada bawa backpack pun. So kalau saya ada bawa backpack, okey. Jadi kalau anda naik Wizz Air, anda bawa backpack sahaja dan anda tak perlu beli priority. Anda dapat 10 kg allowance free. Tapi kalau anda bawa bag trolley, anda kena bayar priority untuk bawa bag trolley ke dalam tempat terbang. Okey, itu je lah informasi yang saya nak sampaikan di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mercy. Orang ramai. Ini sebenarnya holiday season ni sebenarnya, sebab tu orang ramai ni. Ini adalah gate 8 untuk ke Rome. Okay, saya dah dalam bas untuk mengalah ke pesawat Wizz Air daripada Bukares ke Rome. Hari hujan lebat. Cuaca sejuk. So okey lah. So nantilah saya update lagi perkembangan terbaru untuk sini saya dalam perjalanan seterusnya ke Rome, Itali. Mercy. Okey, sekarang saya dah berada dalam pesawat Wizz Air menghala daripada Bukares, Romania menghala ke Rome, Itali, menaiki pesawat Airbus 321 CEO. Perjalanan mengambil masa lebih kurang dalam 1 jam 50 minit untuk sampai ke Rome. Jom ikuti pengembaraan seterusnya saya ke Rome, Itali. Mercy. This
Alhamdulillah selamat berada di lapangan terbang antarabangsa di musim ini di Rome, Itali.